Sadag. Napalabas, napanmanen ni Misty iti pagtaengan da Albert, tapnorantaan na kumanilay ka, ngem ni Don Amado tinakasarita na. Impambar na nga rod, ani Doña Caridad tigagara na, ngem kuna ti Don asaan anasaya at tirik na ti asawa na. Isungawan tinaaramidan ni Misty, no saan at tinagpakadalangan. Napalalumet ti pungtot ti Donya, apaman anaamuan na anapan ijay ni Misty, ngem saan nga imbagaken kuana ni Don Amado. Nagpapasan naman nga ruden ni Laika. Gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Di ka man agpamarang, ako namlan sikati kasing putan. Laika, tammo kon tiborik mo, buwisit ka. Amok matkat no anya ti agpaiso. Ginargarim jay anak ko. Senyora. Ngamsaan kang agbaligi. Siyak ti agbalin atubang. No ti amom kat nagbaligi kan. Saan pa'y? Ngamin, si bibiyag akpay lang. Aginggang agang angasak. Jak lakit di itulok asikati pagtinagan ti anak ko. Asino ka kumamot ngay? Ha! Saan agaputan nakaadalkan? Kat ko na amon ama ibagay ka iti anak ko. Saan ko ngal-alman ang data, senyora? Saan kan nga grason? Taamangan, no derderak ititong pa, day tarupam. Senyora. Agyaman ka tain karik ka ni Albert, asaan ka kabilan. Ngam uray no kasta. Saan na kayat ta sa wanday ta, asim mo ko akon na. Saan akaskan ka lang ti makaatiw kanyak, mamir-miraot? Ulitak tiagkid daw iti pamakawan, senyora. Sumardag kan! Di kan sumanaog. Visit kakit di! Oh, kanya di mapaspasamak dito ay. Ha! Awan, senyor. Sige! Agpamarang ka. Akasla nakakaasi ka manan. Itinamayak, Laika. Agpamarang ka. Tapno maalam ti simpatsya ti pamilyak. Managpamarang a babae. Ah! Mananggondaway! Ha! Laika, anya tinapasamak? Awan, senyor. Pasensya kayo no siyak tinagbalin a rason. No apay a nariribok kayo. Pakawanan da ko, ma. Ay na, jak ngamin na into naranti ya sinagkan ka ni senyora. Nakla at aklangan itay nangag ko anagikis. Naimbag tada adagos ni Senyor Amado. Nana. Balasang ko, masiguradok adi nakasardengan ni Senyora Caridad. Iso apang nga asim ko matag panunot ka anaimbag. Anya ti kaya tiyo asawan, Nana? Pangaasim. Patuluyan mo ti planom idi apumanawan ditoy. Day talaang ti solusyon. Tapno aguli magtayo amin. Pangaasim ko ma. Nana, adakidawagan ka. Anya day ta? Sumurot ka kanyak no pumanawak. Ha? Di ka kaya't apanawan dito eh. Amkag namin nga ang mga no sikat ipagpapasan ni senyora. No awan akong dito eh. Laika, saan amabalin a pumanawak ditoy? Awan ti sabali apapanak. No diyo kaya't ti sumurot kanyak. Lading itat nga ron. Ngam sa anak mo't apumanaw. No sumurot kayo kanyak iti ipapanaw ko. Wan, pumanawak.
ngam naagbati kayo sa anak mo tan apumanaw. Masapa ka mo nagawid, iha. At ka di parikot. Awan matkit di, Papa. Mga laak lang, iti kawas ko. Apay, Naskan ngamin ang mapanak iti may sa branch ti office tayo. Adda si kaswak ijay. anya. Ang mga nagbayagak ijay iti duwang aldaw, Papa. Anya tinapasama ki Jay. Papa, don't worry. Siya kundi makamo. Intalak mo kanyak ti negosyo. Saan nga ruden arumbang apagparikot am ti anyaman arumso aparikot? I can handle it. Iha. Diyak kayat nga agparikot ka pa'y may papan iti negosyo, Papa. Iso asya kundi makamo. Basta agrelax ka lang. Aramidam ti anyaman anapatag anas kan nga asikaswam. Siya kundi makaamo amang urnos iti anyaman arumso aparikot. May papan iti negosyo. Jakmat na siputan na dagos ti naramid ni Caridad. Naimbaglakit din, tadi na kinabil ni Laika. Senyor, Yung biliba ki ni Laika. Nagtalinaad ang atanang asimong bat. Sana pulos ang nagbuteng iti inaramid kenkwana ni Caridad. talaga akas jay nilay ka, senyor. Naturad. Iso nalaang tanakabutbuteng met no maminsan ti kinaturad na. Anya? Amangan ngamin no anya ti mapasamak. Gapo iti kas jay ngar aramiden na. Siyak ti madandanagan, senyor. Iso nga ron ngal allok uyak apatuluyan na laangan ti pumanaw. Sana bale, tanakapagpakadamot idin. Diyak man amukan kwa na. No apay akalat ang nagbaliw ti pangedeng na idi. Uray siyak, ngem adda atap ko. Anya dayta, senyor. Amangan no aramid mutlaang ni Caridad, no apay akalata nagbaliw ti pangedeng ni Laika. Anya? Kabisado kun ni Caridad no may papan kadagiti kakasta abanag. Nalinis ng agtrabaho. Amangan no adayang pangtana, iso akalat ang nagbaliw ti pangedeng ni Laika. Ni Sir Fausto. Apay nga ta? Ay. Amangan mo agdamag da ito eh. May papan iti ipapan kampay idi ni Misty. Iti may sa abrans ti opisina. Ay. Sung batak latan. Hello, sir. Dan, ada ka no parikot ti may sa branch ti negosyo tayo. Kuna ni Misty. Adda nga rod, sir. May normat lang gid dayay. Kunak asya akong timapan. Ngam kuna namad ngay sulak anon. Tapagpaspasyaran na. Kentap na makaaliwaksay ka no. Jakmet mabalin nga ipilit asya akong timapan, sir. Amoy amoy. Ni Ma'am Misty ti pan nakaamok ita. Gapotain talak yun kinkwana ti amin. Sigurado ka kadi ang minor lang ang parikot kirim suway jay. Agtalik kayo kanyak, sir. Alangarod, di mo liplipatan nga alalayan ti anak ko. Matungpal, sir. Kasabay nga rod. Bye. Bye. Naglakaan na mati ni Sir Fausto. Saan akas idi? Ano adda parikot iti negosyo? Nagado adamdamagan na. Ngamita, naglakaan na mati. Ay, talagang addan sa napatag apakakumikuman ni Sir Fausto. Panagkunak, kit husto ti atap ni Misty. Nga adda ti napatag nga as-asikaswan ti amana. Kasayaatan no saanin amamuan pa'y ni Albert tinapasamak, Laika. Amangan no anya manen ti aramiden na. Nana, Amangan no sungatin naman ni Senyora. Kat nakarkaron a dumakkel ti saan da apag kinnaawatan. di kayag danag, Nana. Talagamot nga awan ti planok amang ibagakan ni Albert iti amin. Diyak kahit nga adda panunutan ni Senyora nga agawag kan kwa na ti atensyon ni Albert. Balasang ko.
Madlaw ko abaya ti panaglabas ti aldaw. Kumarkaro mat ako markaro ti surun kanyak ni senyora. Mariknak nga umununag tigura na kanyak. Saan la si ka ti makadkadlaw iti dayta balasang ko? Iso anas ken ti panagannad mo. Araramidak dayta, nana. Nasayaat. Ngam no daduma. Uray no gan anadak. At dalat tamot mapasama kajak namnamaan. Iso adiyo ko mapampanunutang nga igaggagarak ti amin. Awan ti kasta a panunot ko, Laika. Iso adi ka madanagan. Saan to a mapasamak dayta? Agbiyahe ka kadita madlaang, iha. Wan, Papa? Apay no agpakuyog kalangan kanitan. Papa, nidan ti binilin ko ang makaammo paylaang iti amin. Bayat ti kadak iti sa balya lugar. Misti. Asino nga iti mga sikaso iti amin no ikuyog ko nidan? Saklang arudan ti mangkuyog kun ka, iha. No, Papa. Kayat ko asawan. Oray no saanan. Kabaulakon. Kas iti nakunak. Saan arumbang apagparikot ang ti anyaman arumso aparikot iti negosyo. Kabaulak asolbarin ti amin. I can manage, Papa. Iso apang nga asim. Agtalak ka kumakanya. Adan ni Albert. Nakitak itay asim mo nga tilugan na. Sigurado, agipulong damanan. Siyakmanan ti agparang adakos. Sigurado dayta. Ngamawanan ti bibiyang ko. Ti importante ita. Kat aramidak ti amin na pamuspusan na. Tapno malapdak ti minamaag-arik na ni Albert. Saan amabalin? Asyak ti sumoko kadagiti awanan bayin. Syakit din ti pasokuan da. Saan pa'y laan? Caridad. Ni Amado. Diyak agpadpadlaw kan ko na. Ta sigurado, agsubang kamin tumanan. Panagkunak kit kasayaatan no saan nga iti dagos ko ti pagdiretswam, misti. Ha? Ngam apay, dan. Ammo ni papam ti dagos ko. Kasanon no kalaat amapan ijay, ket makita na ti kotsem. Agatap tunday jay. Ha? Kasayaatan no umyan ka iti hotel. Iti kasta, agparang akaslaawan ka talaga ditoy. Wan nga agpaisoan niya. Nataltalgad ka no saan nga amo ni Sir Fausto ti amin. Ngem no mabisto na ka nga adda kalagayam ditoy. Sigurado ang madadaal mo ti amin ang narugyamon. O sige, kasayaatan nga agpaiso dayta, dan. Iyawag ko langan kan no sa dino ti pagtalinayadak iti laspod ti duang aldaw. Kasayaatan, misti. O sige, kastapay nga rod. Bye. Bye. Mayat. Dua nga aldaw ang maaramid ko ti amin akayat ko. Nawayaak amang pugos kadagiti papeles dito'y opisina. At do'y timpatimpladyo agata, senyor. Agyaman ak, Laika. Ipan ko day tayo ti salad mi kini Caridad. Amo ka mabisinan day jay. Uray no day talang ti ipauneg na. Tani, di pa'y nang anapulos. Apa nagsanay ka? Awan, senyor. Maawatak no niya ti marikrik na ang balasang ko. Kat kidawag kan ka ngagbalin ka lakumaan atib kar. Senyor. Amok nga danapinta sa masakbayam, balasang ko. Saan nga agtalinad daytoy akasasaad mo? Ha? Sana daytoy tinakaikariyam agasa at Laika. Nulakit di ta makaanos ka. Magunod mo matlaang tibiyag, arumbeng aparakan ka.
Apang iso day tinaalak nga abangak apag naedak iti unos ti duang aldaw. Saan to lakit di amaamon ni Papa? Nga daak lagayam ditoy. Ket saan apod no anapanak iti may sa branch ti negosyo mi. Nabilin kumutan dagiti empleyado mi iti bagak alugar. Amudan ti bagbagada, no bilang umawag ijay ni Papa kat agdamag. Saan ang mabalin nga awan ti maaramidak? Jak itulok nga atiwan nakday jay ababonan. No saan asyak ti ayatan ni Albert? Nasaysaya at pay asaanan apag numaran ti asinuman. Nang runa day jay ababonan. Naskan nga iyawag kumatan kinidan no sa dino ti ayan ko. Iti kasta, ammo na matan tinaskan nga aramidan na. Amumlay ka? Adamadmadlaw ko, manipod pa itay sumang petak. Ha? Adan sakit din napasamak dito eh. Ngam di yola kayat nga iba ka kanya. Si Kamat, Albert. Anya kumangay dayta. Diyan ka mo tasanak mo't amamad to. Ngam madlaw ko, nga adda ti saan. Awan. Si Kakit Dimat. Laika. Awan ti rumba nga pagdanagam. Naanayas ti amin. Awan ti parikot. Sigurado ka, Laika. Agtalag ka kumakanyak. Agtalikakan ka. Gapo tayo ayatan ka. Ha? Day tatagpaiso. Kat nakasaganak amang talikod iti amin nga adda kanyak. Para kan ka, Laika. Maamuan nga ta ni Albert tipudno ang mapaspasamak ken ni Laika. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinumprontar ni Doña Caridad ni Laika ket pinagsasawan na daytoy. Nagtalinad lataan na pakumbaba ken narespeto ti balasang agingga ngay masideg kadakwada ni Don Amado ket linapdan na ti asawa na. Iti sabali a bangir nagpakada ni Misty ken ni Don Fausto ket imbaga na nga adda si kaswen na iti may sa a branch ti negosyo da. Ngem ti saan nga ammo ti Don pasig amin apaset ti plano ni Misty ti amin. Kabayatan na, naikan iti gundaway ang nagsarita da Albert ken Laika. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Adan sakit din napasamak. Ngam di yola kayat nga iba ka kanyak. Si Kamat, Albert. Anya kumangay dayta. Diyan ka mo, tasanak mo't amamad to. Ngam talaga amad na ako. Awan. Si Kakit Dimat. Laika. Awan ti rumba nga pagdanagam, Albert. Naanayas ti amin. Awan ti parikot. Sigurado ka, Laika? Agtalag ka kumakanyak. Agtalikakan ka. Gapo tayo ayatan ka. Ha? Day tatagpaiso. Ket nakasagana ka mang talikod iti amin nga da kanyak. Para kan ka, Laika. Albert. Day tatipod no. Ket kasi tinakunak. Saan ka nga puraan ang mga klon kanyak? Tilaan kayat ko, ket aganad ka kanayon. Tasyak ti kang runaan ang masakitan. No at dati saan anasayat ang mapasamakin ka. Nang runa, no ti pakaigapuan ti pan nakapasakit mo. Ket ti mismo nga ilag. Albert. Ay ayatan ka unay-unay. Iso asapay la kuma, tay pangag mo dagiti pagbagak. Aramidak dayta, Albert. Gaputa. Taan niya, Laika.
Gaputa ay ayatan kamat. Anya? Ulit man din bagam. Ay ayatan kamat, Albert. Like, kung naklakit din na sana ka may karikan ka. Apay kat tinasaan. Siyak nga ron ti saan kumamay karikan ka. Imbagakmatan. Nakasaganak amang talikod ita amin nga adakanyak. Para kan ka. Tila ang pampanunutag. Sigurado ako maron ti susikyo ka ni Senyora. Amok day ta. Nga magpakumbaba ka ni mama. Kat kanayon nga ikararag ko asabay la kuma. Tamaawatan na matlaing ta amin. Mapasamak nga taday ta, Albert. Awan ti imposible, Laika. Sa bagay, iso nga inggasang-gasat kumot ti puso kan ayat ko kan ka. Kat sapay la kuma. Tapagbaligyan tati amin apan nubok adumteng kadata. Oh, Dan. Naglakamot ana sa rakam ti inyawag ko kan kangayan ko. Nagdamag-damagak. Kat nasarakak mo it, Misty. Di nakadipastragan. Ha? Ni, apikit din na saan? O sige, umay ka. Agyamanak, Misty. Napintas mo ito'y napili malugar, ah. Wan nga rod, kan mayat. Magustuak dito'y. Naulimat, kan kang runaan ti amin, nalumang. Husto ka. Planok nga rod nga abangan latanda ito'y. Ha? Anya ti kaya't mo asawan? Kasaritak to ti akin kokwa. Tay baga kasyaklatan ti mga bang iti daytoy. Ngam pangan anmam ko maitida ito'y ngay. Nagado ti sanikwayo ang mabalin mong aramatan no bilang laan. Pod na dayta, ngam patyak ang makatulong kanyak daytoy alugar. Isa akasaritak to ti akin kokwa. Tay bagakan ko na nga abang akon daytoy alugar. Nakaumay ka, Mahet Panyero. Kaya't kung amin ti makasigurado, Panyero. Kan may sa, kailiw ko ti anak ko. Kasta ka di. Maawatan ka, Panyero. Agyaman hak, Panyero. Mabitlang tagpaisaga na kinilay ka iti pagsangwanta. Alaman nga rod. Iti kasta. Makadanak mo ti anak ko. Nga uray iti kastoy laeng awagas. Anya jay ko nayo, senyor. Nilay ka ti mga sikaso kada kami, Simang. Ha? Senyor, amangan Di no... kagdanag. Jak itulok ang makibiyang ni Caridad iti daytoy. Senyor, Kan may isa, may mayat no makita ni Caridad nga asikaswan na kami ni Laika. Tapno di naman ang kunaan nga awan ter aramida ni Laika. sige nga rod, senyor. Mabitlaeng taibagak kan nilay ka. Lugan ni Fausto ti nakaparada iti batong tikit. Kaya't asawad na ita. Iso ti sangaili ni Amado. Anyaman nga tan ti gagara na. Amangan no addaman ng tinapatag kapag sarsaritaan da. May papan iti anyaman akalukuan nga aramidan da. Ammo kon tiborik ti asawak. Kan ti kayom na. Agkinkin na lubda. Sikod nga minan anasingad da. Sipod pa'y ubing da. Ngamjak ida kabutag nga. No ada maamuak adyak magustuan nga aramidan da. Sana siyak ti subsubukan dagiti awanan bain. Kabaulak nga aramidan ti anyaman akayat ko. No siyak ti mapunuan. Sir, adto yan timpay sagana ni Senyor Amado. Sige, balasan ko. Idi sumlatan di talamisan. One, sir. No, adapay masapulyo. Adak lang, iji komidor. Agyaman balasan ko. Amumlay ka. Nakasingsingput ka. Ha?
Malaksid iti dayta, nakapimpintas ka pa'y. Siguro, imala ka iti inaman niya. Ha? Pudno anasingpot matday di inak, sir. Isu tinangimula iti panunot ko kadagiti nasaya at abanag. Anas kan nga agbalin nga igam ko iti biyag. Kastagayan. No si bibiyag pa'y kumaday di nanang. Sigurado amaragsakan mo't dayjay para kanyak. Tauray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Natungpal ko ti arapaap ko ang makaadal. Laika, Iso na lang tanasapamat nga impulang na ti bulod na abiyag iti na marswa. Iso adi na nakita pa iti panagbaligik. sa nabale balasang ko. No sa di naman ti ayan itaday dinam, ammo ka naragsak dayjay, gapu iti nagbanagam. Anya jay kunam, Laika? Nasingpot ni Sir Fausto, nana. Kan madlaw ko analag antirik na kan kuana. Kastamot na ni Don Fausto kanyak. Ha, Day tati agpaiso, nana si Mang. dayta ka di ti makagapo? No apay anaragsak ka? Ha? Madlaw ngamin, tinaidumduma a kinaragsak mo. Nana. Ang amom balasang ko? Maragsakan akmet iti makitkitak-ita akasasaan mo. Iti kasta adyar mo. Tauray anya pa iti mapaspasaram. Di kalata pa paidagal. Amok nga minasyak matlaang ti kaasi. No agpailuyo sa kadagiti saan anasaya at amapaspasamak, nana si Mang. Husto dayta balasang ko. Saan arumbeng nga agbalin ka analupoy? Saan arumbeng nga ay ayam ti bagim? Tadayta ti mangidagal ken ka. Nana. Kat kas iti kanayon nga ibagakken ka. Kanayon nga addaak dito'y amang tarabay kan ka. Saan ka abaybayan? Gaputa saan ka nasabsabali kanyak, Laika. Kumusta kan Caridad? Una ni Amado nga da sa gubanit mo. Pudno, ngamjak pa idagal iti anyaman na sa gubanit. Narigatan. Amangan kit din no dapay mapasama kadyak magustuhan no pa idagalakit din iti sa gubanit ko. Amangan no adakit di mang sugsug kan ni Amado. Nga garamit iti tiyak magustuhan. Nalawag apaspasagidan ng Caridad. Ane, sikatinag ko na iti kasta, sana siyak. Laglagi pam, no asino tinangan iti sili, iso ti magasagan. Sige lang, Caridad. Ngamura niya ti araramidam. Sana ka mapiktaran kan ka. Nalipatam sa akin din. Kaubingak ti asawam. Amok ti likaw ti bito ka na. Isungarod nga uray anya ti ipababasol mo kan kuana. Ket sa anak amamati. Amom, mas daawak at talaga, Fausto. Kasla nga awanen ti anyaman na kanika. Nga uray no saan na matuloy ti saritaan nyo, arumbang ada Albert kan Misty, ti agkatuluyan. Ammo ka na amuamon ti amin may papan, iti kinamaag nga aramidan ita ti anak mi. Ngam kaslawan anyaman na kan ka, Fausto. Iso nakakaskas daw, talaga. Amom Caridad. Adadag iti banag nga agbaliw. Saan na mapagtalinaid? Anya. Kasamot lang ti ugali. Adadag iti agbaliw. Adamot dag iti agtalinaid ti madi nga ugali na. Ketjak kayat ti agpalpalikaw pa'y. Sika, tidakdaka matek. Impagarop ko na nagbaliw kan. Agam saan gayam. Taaday ta.
ipakpakat mo manan ti ugalim, asaan akinayat ni Amado. Nakaskas daaw man, Laika. Apay, nana. Nadlaw ko akasla pinalpit ni Sir Fausto ni Senyora Caridad. Anya? Kasta tinadlaw ko. Nadlaw ko pa'y nga rod na nakapungtot ni Senyora. Hanggang di nala siguro kaya't akasubang ni Sir Fausto. Amuyo, nana. Madlaw ko nga amin dagiti nasaya at ipakpakita na kanya kat kagurguramat ni Senyora. Ha? Nasingpot kanyak ni Sir Fausto. Isumot ti panagkinontrada ka ni Senyora Caridad. Iso panagriknak, siyak manan ti aking basol. Ay, sigurado day taa. Iso nga aganad ka. Masigurado ka nakarkaron nga agpungtot ni Senyora. Numaamuan na ti pudno. Ha? Anya apud no, balasang ko. Nakarkaron nga agpungtot ni Senyora. Numaamuan na Anya, Laika. nga agayan ayat kamin ka ni Albert. Anya? Kayat mo asawan. Inaklon mo ni Albert. Diyak kaya taglibak kada kayo, nana si Mang. Ngamin, kasla ina kayon. Katda kayo ti kayat ko akaunaan ang makaam mo, iti panangaklon kon ka ni Albert. Diya ko nagbayag, Panyero. Narigatan no nakarkaro pa'y amadagdagan ti pungtot kanyak ni Caridad. Ang mga noan niya manan ti mapasamak. Pasensya ka langan, Panyero. Maawatak, Panyero. Sa tirumbangag kidaw kun kahit ti pasensya. Gapoy ti panang tutop ko kan kuana. Panyero, Diyak lang amin nalapdan. Tatalaga ngamin nga atapen na nga damanen sa bali nga aramidem amadi. Ang magdadatamet nga awan. Tasyak amis mo ti makapanagnag iti dayta. agyaman ak, Panyero. Awanan niya man na. Ala, agpatuloy akon. Panyero, sikan ti makamo kanilay ka. Nakaskas daaw, misti. Apay, dan. Di nakmet inawagan apulos ni papam. Han. Sigud met ano adda ka iti sabali a lugar. Siyak ti ka namin arang-rangan na. Nang runa no di na ka makontak. Pudno. Panagkunak. Talagang adda sa bali apakakumikuman ni Papa. Iso adinak malagip nga awagan ita. Misti, Kasano nga ta amwak no anya dayta. tangay ti ammo ni Sir Fausto ket adda ka iti sabali a lugar. Agtignay ka nga rod. Ngam aganad ka. Ta iti ka nito amabisto ni Sir Fausto nga adda ka lagayam ditoy. Sigurado anas pakkan. Anya ti kayat mo asawan? Simple lang. Nakarkaron a pagduaduan na ka ti amam. Nasaya at man tanaranaan kamatlaang, Albert. Mama, Agasam? Naamwam ama di tirignak ngam dinak man lapulos kinumustamat. pasensya ka, mama. Makumikom. Pakakumikumam kuma. Makumikum ka, iti day siya babawnan. Pangasi, mama. Di mo kumamanan narugyan day tabanag. Anya ti karbangam amang iparit kanyak. Anya ti karbangam amang lapad kanyak, Albert. Pagsaritaan ta no anya ti kayat ko pagsaritaan ta. Katawan ti urea sino a Poncio Pilato ang makalapad kanyak. Siyak pa'y laang ti adda karbangan na iti daytoy abalaya. Mama, Kasayatan siguro. No kuyugan nak nga agabrod. Ah. Tapno mayadayo kay ti dayjay ababaw nan. anya? Kat di ka mabalin nga agkad-kad, Albert.
no di mo kaya't nga dadakas ang mga samak. Umanugot nga ta ni Albert iti kayat ni Doña Caridad. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay as sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.